Hello guys, khulumkat tay lam sobu jotorno an channel. Yang ay kasam sa tako. Ikaw sam sa tablay. Nang siya ka. Dilo. Ang kita takol. Sang awar ekdam na chak. Ben hala nong. Iko nai baidi chung tini samsata kholmani gobang ma mansukka. Tabuk pono kaham kala pupura boy tiyo sukna kho. Ketabung chung phungo cha nung tongo suri songjakpai. Tayango hangkai samsata snap lai tongo. Ma woi bai abakai nanung. Anong cha nung tongo. Ke ang oro karai boksai dikha ako samsata buti khaina bagoi samsata no snambai suoi na kha kham kalai te obono hangke mosedeng chanai juta bu hingke ang alu suka samsata mosedeng chana bagoi samsata bulai kuthung mosedeng chanai mungsa ke bono ang suoi akonoi ri kha butiyo te mun khang ke tiklai na nai lowa mosedeng khlai na bagoi oro karayo buti boksai ri kha moso bai som ri kasika ke tabu samsata bai sesna snam jak no ri khata ke amo kai sika bu kolok bajani tu mani bono sakhui janai samsata bai ke tabu iko nai di aro khai ani mui monoi tongkha odek tabu oro pias ra oi ri nai samsata butuyo pias bai risun di nai mui kisa mon ma pore hingke pias bai risun di khata pias bai risun ji mani pore tabu mui to mon thangka hangke kairing sinai mui tabu ang mosedeng khlaina baga moso yok nai to moso bo mon kha odek te berma bo oro bikha berma bai moso no sogoi na kha tabu ang mosedeng deng nai berma bai moso no hol nai sikang moso hol pai kha tabu oro alu ri nai ang alu rukmani alu ri kha te samsata bulai ni chiku chiku kharai ri khata tabang mai cha sinai putui bai te mosedeng khlai oi Different chong ang tabu mai rok sai pai kha tabu sai ri go kisa hengke ang photo bujang na hanoi khum banoi nai kha gondras khum kubama bartong ke nyora motom saroi ke ang bono kisa kholai kan nai khata kan tini video asok no norok ani video no subscribe khlai di te je nai tonai rong no hambai